J'écoute. Le partage de midi de Paul Claudel. 1906, acte 2. Oh, Isée. C'est moi, Mesa. Me voici. Oh, femme entre mes bras. Tu sais ce que c'est qu'une femme à présent ? Je te tiens. Je t'ai trouvé. Je suis à toi. Je ne me recule pas, je te laisse faire ce que tu veux. Oh, Isée. C'est une chose défendue. Est-il vrai ? Comme tu me sers à m'étouffer. Pauvre Isée, je ne la croyais pas si défendue. Oh, Isée. Le bateau qui nous a amenés quand nous l'avons vu partir, disparu dans sa propre fumée. Ce n'est pas un bateau que tu tiens, c'est une femme vivant entre tes bras. Isée, ne me laisse pas revenir. Je cède, je suis à vous. C'en est trop. Et à moi, il me faut céder aussi. C'en est trop. Est-ce assez, ou y a-t-il plus que tu veux me demander encore ? Ainsi donc, je vous ai saisi, et je tiens votre corps même entre mes bras, et vous ne me faites point de résistance, et j'entends dans mes entrailles votre cœur qui bat. Il est vrai que vous n'êtes qu'une femme, mais moi je ne suis qu'un homme, et voici que je n'en puis plus, et que je suis comme un affamé qui ne peut retenir ses larmes à la vue de la nourriture. Oh, colonne, oh, puissance de ma bien-aimée, oh, il est injuste que je vous ai rencontré. Comment est-ce qu'il faut vous appeler une mère, parce que vous êtes bonne à avoir, et une sœur, et je tiens votre bras rond et féminin entre mes doigts, et une proie, et la fumée de votre vie me monte à la tête par le nez, je frémis de vous sentir la plus faible, comme un gibier qui plie et que l'on tient par la nuque. Oh, je m'en vais et je n'en puis plus, et tu es entre mes bras comme quelqu'un de replié. Et dans la pression de mes mains comme quelqu'un qui dort, dis, puissance, comme de quelqu'un qui dort, si tu es celle que j'aime. Oh, je n'en puis plus, et c'en est trop, et il ne fallait pas que je te rencontre, et tu m'aimes donc, et tu es à moi, et mon pauvre cœur cède et crève. Tu me tiens donc, et bien que ma chair tressaille, je ne me retire point, et je reste comme assourdie. Et la voilà donc, celle que tu trouvais si fière et si méchante. Tu ne sais pas ce que c'est qu'une femme, et combien merveilleusement, avec toutes ces manières qu'elle a, il lui est facile de céder et tout à coup de se trouver abjecte et soumise et attendante, et pesante, et gourde et interdite entre la main de son ennemi et incapable de remuer aucun doigt. Oh mon Mesa, tu n'es plus un homme seulement, mais tu es à moi qui suis une femme. Et je suis un homme en toi, et tu es une femme avec moi, et je cueille ton cœur sans que tu saches comment. Et je l'ai pris, et je l'arrange avec moi pour toujours entre mes deux seins. Et il ne faut pas que je puisse comprendre mon Mesa, il ne faut pas m'appeler par des noms que les autres savent, comme ma colombe tantôt, bien que ce soit doux, et ma bien-aimée que tu n'as pas dit, et laide, et bête, et vilaine, ce serait plus doux encore. Mais par de tels mots, si drôles comme il y en a sans aucun bruit, que je ne puisse aucunement les comprendre. Ou mon nom, seulement comme vous le dites, Isée, pour qu'il ne soit pas ailleurs que dans mon cœur, bien lourd comme l'enfant inconnu qu'on porte lorsque l'on est grosse. Je ne vous gronderai plus, Isée. Bien vrai, vous êtes content maintenant, professeur. Vous ne me ferez plus de réprimandes. Pauvre docteur que j'ai été. Ai-je bien ou non profité de vos leçons, professeur ? Dis, petit Mesa, est-ce qu'il n'est pas meilleur de ne plus se retrouver supérieur à personne, mais ce qu'il y a de plus faible ? Un homme entre les bras d'une femme, comme une chose par terre, qui ne peut plus tomber, rien qu'un pauvre homme à la fin, entre mes bras. Je ne suis pas un homme fort. Qui dit que je suis un homme fort ? J'étais un homme de désir. Désespérément vers le bonheur étendu et aimant et profond et désolé.
Et qui dit que tu es le bonheur? Ah, tu n'es pas le bonheur. Tu es cela qui est à la place du bonheur. J'ai frémi en te reconnaissant et toute mon âme a cédé. Et je suis comme un homme qui s'abat sur le visage et je t'aime et je dis que je t'aime et je n'en puis plus. Et je t'épouse avec un amour impie et avec une parole condamnée. Oh, chère chose qui n'est pas le bonheur. Moi, pas plus que l'arbre ou la bête sacrée leur femelle, je n'ai langue pour t'appeler une femme, mais seulement que tu es présente. Comme quelqu'un qui est précédé par le sommeil à l'instant que tout trahit. Ainsi, le travailleur dort sous la lampe, tu arrives avec le souffle de minuit qui amène un papillon blanc. Mais ça n'est plus qu'un homme qui vous aime. Un homme et qui est pris. Un homme et qui est à moi. Toute la pièce sous la main que je tiens sur ton épaule comme une grosse bête assommée. Et moi, est-ce que je suis un homme? Soyez pas une folle. Réponds, est-ce que je suis un homme? Tu es une femme. Et cependant j'ai des bras et des jambes, comme un autre, et je puis répondre quand tu parles. Mais c'est bien meilleur, et plus beau, et plus gentil. Mais dis la vérité, et s'il est vrai que tu n'as jamais connu aucune femme? Si tu veux, cela est vrai. Cela est vrai, Mesa? Cela est vrai. Je suis contente d'être tout pour toi, contente d'avoir tout pour moi. Mais quoi? Montre-moi tes yeux qui ont la couleur des miens et ne les tiens pas ailleurs un moment. Et cela me donne confusion et désir de voir tes yeux. Et moi, regarde-moi aussi, me voici, et regarde chaque chose bien, comme un vase que tu viens d'acheter et que tu fais reluire au soleil, et l'émail et ce défaut que l'on éprouve avec l'ongle et la marque du fabricant. Tu es radieuse et splendide. Tu es comme le jeune Apollon. Tu es droite comme une colonne. Tu es claire comme le soleil levant. Et où as-tu arraché, sinon aux filières même du soleil, d'un tour de ton cou ce grand lambeau jaune de tes cheveux qui ont la matière d'un talon d'or? Tu es fraîche comme une rose sous la rosée, et tu es comme l'arbre cassis, et comme une fleur sentante, et tu es comme un faisan, et comme l'aurore, et comme la mer verte au matin, pareil à un grand acacia en fleurs, et comme un pan dans le paradis. Certes, il convient que je sois belle pour ce présent que je t'apporte. Une chose inestimable en effet. Une chose encombrante, mais ça, une chose énorme et difficile à loger, et qu'un homme sage n'acceptera point dans sa maison. Je ne suis pas un homme sage. C'est l'amour, Mesa, et je ne l'appellerai point une chose bonne et usagère. Et l'on plaint ce fou qui ne sait point s'en servir, à tempérament pour son plaisir et le bien de son ménage, comme le feu bien fait, qui cuit la soupe et qui fond l'or sous le chalumeau. Sais-tu bien ce que tu fais, Mesa? Je ne sais que toi, Isée. D'un côté Isée et de cet autre, tout, moins que je n'y suis pas. Je te préfère, Isée. Oh, parole comme un coup à mon flanc, oh main de l'amour, oh déplacement de notre cœur. Oh, ineffable iniquité, ah, viens donc et mange-moi comme une mangue. Tout est moi. Il est donc vrai, Mesa, que j'existe seule. Et voilà le monde répudié, et à quoi est-ce que notre amour sert aux autres? Et voilà le passé et l'avenir en un même temps, renoncés. Et il n'y a plus de famille, et d'enfants, et de maris, et d'amis. Et tout l'univers autour de nous, vidé de nous comme une chose incapable de comprendre et qui demande la raison. Il n'y a pas de raison que toi-même. Moi, je comprends, mon bien-aimé, et je suis comprise, et je suis la raison entre tes bras, et je suis Isée, ton âme. Et que nous font les autres? Mais tu es unique et je suis unique. Et j'entends ta voix dans mes entrailles comme un cri qui ne peut être souffert. Et je me lève vers toi avec difficulté comme une chose énorme et massive et aveugle et désirante et taciturne. Mais ce que nous désirons, ce n'est point de créer, mais de détruire, et que,
Il n'y ait plus rien d'autre que toi et moi, et en toi que moi, et en moi que ta possession, et la rage, et la tendresse, et de te détruire et de n'être plus gêné, détestablement par ces vêtements de chair et ces cruels temps dans mon cœur. Non point cruel. Ah, ce n'est pas le bonheur que je t'apporte, mais ta mort, et la mienne avec elle. Mais qu'est-ce que cela me fait à moi que je te fasse mourir? Et moi, et tout, et tant pis, pourvu qu'à ce prix qui est toi et moi, donné, jeté, arraché, lacéré, consumé, je sente ton âme, un moment qui est toute l'éternité, toucher, prendre la mienne comme la chaux astreint le sable en brûlant et en sifflant. Isée, Me voici, Mesa, pourquoi m'appelles-tu? ne me sois plus étrangère. Je le lis enfin, et j'en ai horreur dans tes yeux, le grand appel panique. Derrière tes yeux qui me regardent, la grande flamme noire de l'âme qui brûle de toutes parts comme une cité dévorée. La sens-tu bien maintenant dans ton sein, la mort de l'amour et le feu que fait un cœur qui s'embrase? Voici entre mes bras l'âme qui a un autre sexe, et je suis son mal. Et je te sens sous moi passionnément qui abjure, et en moi le profond dérangement de la création comme la terre, lorsque l'écume aux lèvres elle produisait la chose aride, et que dans un rétrécissement effroyable, elle faisait sortir sa substance et le repli des monts comme de la pâte. Et voici une sécession dans mon cœur, et tu es Isée, et je me retourne monstrueusement vers toi, et tu es Isée. Et tout m'est égal, et tu m'aimes, et je suis le plus fort. Je suis triste.